a dogan banya. Muck. Cén canvías mower down. An Shellage. Cén crut atá ar líród. Carnock. Cén cá cudlín tú san ihe. Or Skull. Cén iver a hagan díreach rih iver ní. Everheed. Cé bhéid roth atá ar ruthair. Shake and Jake. Cén lá atá ann. Gisahard. Cén dá atá ar an rian. Or. Anam ní rud éigen a bhíon le feiceáil sa spéir. Fair. Céir de caihan tú nuair tá sé te. Stocky Moore agus Hathachas. Cóil an Taj Mahal. London. Anam ní rud éigen a caihan tú ar de láva. Stocky. Cóhfuil bailile á clia. America. Cén a dhéanaan bó. Chick. Cad é trí mó de trí. Shark Jig. Cóil an lehar sa de ceach. Agus an Thomas céir a bhí tú go arán sin cóil an lehar sa de ceach? Mui. Tífa mo? Well, we're into being. Tá mé ag fannacht ar the scór, definitely ar the scór ó Cuir Cúla4. Ach bhí tú tapí Múinteoir Máirín, chuna sa bhíonn tú. Bhí crackhhaid leis gur míle maiga. Well, gur míle mága tain Cuir Cúla4 an féidir an scór sin í amhnú dom lever dul. Múinteoir Máirín, Gaelscoil na gCeithre Máistrí dúna nál, tá cahar ag bór chlór na ginraí faoi láthair le chuig faointe dhéag. Cén scór a fuair tú meas tú? Peter and Jake. Well, is féidir am a dhéimhnú go bhfuair tú chuig faointe dhéag, come on! Agus tá man go dul trasna go chlór na ginraí agus tá méid chun thu a chláinú isteach an seo cóscór atá ann faoi láthair le chuigar ach tá tú húsan sin ag an mór chuig faointe dhéag. Múinteoir Máirín cógóir agus leat! Joy, gur míle maiga. Bhí tú tharbóir ar fád gur míle mágad bheith linn ar GASTA gur mágad Múinteoir Máirín!